BJ Zaute Official YouTube Channel thlirtuhai, in rengin ni thar le hun thar chibai kan buk cheu a nih. Le chanchin tulai Hmar khawvela social media platform hrang hranga hluosiptu Tattephai Dima Hasao Assam-a incident kha ei hriet seng a, mi pahnihai kidnap a, hmelhriet lohaiin an ṭhuoi hmang ti ei hriet chanchin kha thu chiengkuong le belchiengna hun khoneitu khoṭhuoituhai inthokin ei nei ding a nih a. Chun a hmasa taka ei hang hril nuom chu, hieng ang thil ei hril ding le hieng ang thil interview-na ang deu call record hmanga ei thaw hin fimkhur a ngai a. Chuleiin chun mipui hriet dinga a poimaw chinhai chau ei suklang ding a ni leiin, ngaithlatuhaiin a kim naw tia lo lunginhnuol lel lova ei hrilhai ang senga hin iengtiangin am hma ei lak ding ti hi ṭhang nasa takin ei hang lak ei hang nuom a nih. Chu chun hieng ang thil hi um nawk ta ngai naw sien ti chu mipui dit dan le kei a dit dan khom a nih a. Chuleiin ṭhuoitu dang dang, a bik takin NC Hills tlanga lem chu Jinam Valley, Lower Kharthong tihai hi eini Hmar constituency bubitna a nih a. NC Hills sunga khom hin IPF ei um a, non-Dimasa hai, tlangmihai, pawl ruol umna, ṭhangruolna IPF a ni leiin, IPF ṭhuoitu tienghai khomin hma lain, hieng anghai hi thil tlung nawk ta ngai naw sien la, hnam le hnam kara, unau inkara hieng ang inhmelhmakna, sum le pai beiseina leia hieng ang inṭhuoi hmangna, kidnapping tihai hi um ta ngai naw sien ti hi ei nuom a. Chun a bik takin eini Jinam Valley, ei Hmar biel, ei constituency-a hin NSCN-K Khaplang inti pawlhai laka khom hin sum le pai kum tin hin sie ei chawi hlak niin ei hriet a. Hienghai khom hi khawvel hmasuon hi an ṭhang ta khawp el a, chu chu lei chun ṭhuoituhai khomin hma nasa takin la a, hieng ang thilhai hi um lova, mani umna, mani mipuihai, mani ram, mani khuo le venghai humhim theina dingin ṭhuoitu hrang hrang, Hmar Inpui khom ni sien la, Hmar hnam sunga hmalatu dang danghai khomin hma hung la pei dingin ei infiel inditsakna ei inhlan a. Chun lawmum ka ti bek bek el chu, Dima Hasao sunga chau ni lovin, Barak Valley tienga, Barak Valley region tienga ei ṭhuoitu Hmar Inpui ṭhuoituhai khomin hma an lakin, CSO hran hranhai hmalak dan dingin, hi hi rel tlang ding le hril tlang dingin committee emergency meeting hai an ko mek niin ei hriet a. Chu chu lei chun ei ṭhuoituhai hmun dang danga an hmalaknahai le an rorelna, an thiltumhai popo hi ieng ang thil khom ni sien la, Hmar mipuihai popoin soisel loa lo thlawp senga hma huoisen taka la tlang dingin mipuihai ei hang infiel a nih. Chun call record-a ei biek hi a hming ei tarlang kher naw a, in mi lo hrietthiemna ei hang ngen sa bawk a, ama hi khawsung ṭhuoitu a nih ti kha ei hung hril sa ni raw se, le kan inbiekna lo hei ngaithla zawm nghal ei tih. BJ Zaute Official YouTube Channel-a inthokin a na maw pu? Ei ngirhmun ei hriet a, Tattephai, NC Hills, Dima Hasao, tuhin Dima Hasao tiin kovin a um ta Assam-a. Chanchin ei lo hriet danin, Tattephai khawsunga khan kidnapping a um ti ang khan chanchin social media hmun hrang hranghai hin ei hriet a. Hi hi chungthu tak hi iengti anga tlung am a ni, iengti anga thil um am a ni tihai, nang a khoneitu, a khuoa umtu i ni leiin mi hril pek thei la kan ti deu leiin kan hung biek bawk che a nih. A um dan chu, chuong ang sang ang tia, mi ti, zuk hril hlak tawk tawk thei ding chu ei hriet naw khawmin. Thil tum neia chu ngaituona siem chu ni ding an ni na. Zan dar 9, dar 10 bawr vel. Tuta kidnap-tuhai hi, kidnap tuma hungtuhai hi chu khawsung an hung lut a. Khawsung an hung lutna khan thu le hla hril a um nawh. An tum tak, an target tak, an pan tawt tawt a. A zal ta hnung khan hang kei tho, an ṭhuoi hmang tho. An la, kha chen kha ei hriet a maw. Chu chu, anni hi ei hriet dan chun hma chun ieng party-a ṭhang am an nih, ieng ang mi am an ni khawm chu ei hriet naw a, an hmel khawm chu ei la hmu naw a. Chu ang kha ang chu an ni ti kha chieng tak chun ei hriet pei naw a. Ramhnuoi mi, arms le inbit taka hung a. Thil hung thaw ni ti chu, i zawna pakhatna ding chu hang ni sien la, an dik ding ka don dek tia chun. Hi a hun tak kha, dar iengza vel me, zan am a ni, sun am a ni kha kha? Keini khawm hi. Aw, a hun tak chu sun a ni naw a, zan a ni a maw. A darkar bi tak hi dar 10, dar 9, dar 10 bawr vel chu ni a tih. A um dan chu a hun lai takin keini khawm veng hin kan um naw leiin kan zuk chieng chi naw a. A pawng tieng kan um lei khan. Ana chu Haflong-a um khawma phone call ei lo dawngna kha chu dar 10 bawr vel lai an ta ni kan. Ko le dar 9 le dar 10 khawm kha chu ni tang. Hmuihmanga umhai hi nuhmei amanih, pasal amanih, chanchin ei hriet dan khan nuhmei le pasal ti ang khan ei hriet a, unau amanih, a tu ang amanih. Aw, khang tieng vel kha hril sa thei a um am? Aw, nuhmei kan thlang naw a, pasal ve ve an na. Anni hi unau tiin la, pa fa tiin la, an dik tak um dan chu pakhat hi NC Hills Autonomous Council-a, Dima Hasao District Council-a khin HEM, Executive Member Zosumthang a sang kha a ni maw. Pakhat hi Pu Zosumthang a upa, a naupa an naw. Chuong chu pasal ve ve an ni, nuhmei kan thlang naw a ni. Pu Zosumthang a upa chu Pu Lalhmufel a na. Pu Zosumthang a sangpa le Pu Lalhmufel a naupa. Tiin an ni, an ni hi. Anni chun. Anni chun hi misuol hai thilthaw ei ni nei ko dan ramhnuoi mi ei ti el hlak a. Hienghaiin an thil tum tak hi sum le pai beisei ang awm vela hi thilthaw an ni awm de. Aw, thil dang chu a ni naw. Hnuoia umhai, anni kut para harsatna lem chu iengkhawm an tuok naw, an beisei chu sum kha a ni ringawt a ni ti hi chu ei en dan, ei hriet dan a ni lo. Mihriem suksiet suma thilthaw ni hai sien la chu. Harsatna khawm chu ti dang na. Chun anni chu ramhnuoi mi kura lut ta hi chu. Kidnap amanih, man amanih, tuhai chu. Ei inring dana ding chun, ramhnuoi mi hin zel an nei si naw lo hin, nga kha ngai chak an la. Lai khan an thil tum khat, na ti he hi, an thil tum an lang suok na ding. An lungril kha, hnuoia umhai bawk kha hretu ding an nei. Hnuoia umhai kha. Tin kha an hung suok thei ding, tangka tin kan beisei naw naw ding am ti chu ngaituona. A chung chu invak a ni chu. Anni le aw. Anni kidnapping-a umhai kha dar iengtik, ni iengzat chen am an khum a, ni iengzat hnunga an hung suok nawk am a na? Ni thum. Ni hni le zan thum. A zan thumna an hung suok. A ni ngei a, hmuna umin na nangni haiin a lo be paw dingin na. Anni an thawka chanchin in hriet dan hrim hrim ang maw. Fak le dawn tieng hai, riekna, zalna, kulna hai khawm ni sien an umna hai. Anni tieng an thawka chanchin in hriet dan. Thu tawite dam maw. I hriet ang ang i mi hang hril pek thei dim, hriet chu nei ngei ding i na. Aw. Anni an thawk chu chanchin ei hriet dan chu le, a harsa ei ti tin hai deu a nih an ti a. Chuleiin chun fak le dawn khawm ni sien la an dit dan, an du zawng, an fak hlak zawng kha an fak naw a. An riekna khawm khaw sunga an riekpui naw le kan harsa an ti ti thu hai chu anni ṭawng bau an ti nei ti la maw. Chuong chun an tawi hmang sung po kha chu anni khawm khaw lum insung luma umpui loin ramhnuoia an umpui an la kan ni si a, tlangval. An harsa deu chun an um a ni ti chu anni ṭawng bau an ti nei ti dan a nih. Chun pakhat zuk indawn sei sa ka ti che a, hi hi ka lo hriet danin Tattephai, Dima Hasao, a hmain NC Hills tia ko hlak a nia. Hi lai khan police outpost kha siemin a umin ka hriet a. Hi hi police outpost hi a hluotu an um am a ni, an um naw am a ni? A hluotu kha chen khan um a, thla li, thla ruk, thla sari vel hi chu an ni zan san a. An tu lai taka ding hin chun um naw lai tak. Ni ngei chu a poi khawp el, police outpost hai siema um chun ramri Manipur le Assam infe pawna boundary tieng khawm a niin ka hriet a. Kha lai khan chu security kha ṭha deu a, bu bit deu a, outpost hai siema um si khan chu, um sien la chu ei duthusam a na, chun ei ṭhuoitu, ei hotu, hmalatu hai khawmin hma mi hung la pek zung zung hai sien la. Zinam Valley sunga outpost hi hmun hni vel a umin ka hriet a, ka hriet suol naw ni chun. Hienghai khawm hi, hienghai a khawm hin police hai venghimna, mipui harsatna tam tak la tlung pei thei ngai a ni leiin. A san chu ram kilkhawr deu zuk ti ngei ta, ṭawng mawi naw ni naw sien la. Tlang ram te te a, khaw te te a um ei ni leiin. A hel ramhnuoi mi, mi chavai, mi suol ta ding chun chet a awlsam khawp el a. Ieng lai khawmin hmalatu ei, ṭhuoitu ei, hotu lien hai khawmin, hma hung la hai sien la. Hi lai police outpost khawm police haiin venghimna sin ṭha taka an thaw thei ngei kha. Ei hang dit in ngenna ei hang siem nghal ni sien la. Chun, mipui ngaithlatu hai khawmin hi hi chungchang ei hang hrilna le ei hang vawrdarna hi Hmar nau hmun tin ram tina umtu hai le Hmar nau chau ni lovin, khawtieng hmun hmuna um hai khawmin tulai ei khawvel a ṭhat tak naw leiin iengkima relationship ei nei ṭha a, hma ei lak pei theina dingin ni sien la maw. Chanchin ei hriet pei danin Barak Valley Hmar Inpui khawmin CSO hran hran hai a ko khawm a, vawisun ni hun hai khawm program hai iengtin am hmalak dan ding hai an siem ding a nih a. Chun Hmar Inpui tieng pang, Assam Hills Hmar Inpui tieng pang hai khawmin hma an lak ding ti ei hriet a. Khang ang inthuruolna hmun tin ram tina CSO hran hran hai khawmin hma ei lak a, hieng anga thil ṭha naw le mi suol hai chu sukmualpho thei dingin hma ei lak hi a ṭul a. Huoisenna khawm hi a poimaw tak khawp el a tulai ei rama dingin. Hi hi chungthua hin, mipui ngaithlatu hai khawmin hieng ang hi chu social media vawrlar chi a ni nawh, sukpuongdar chi a ni nawh ti lungril kha lo nei naw ngei ta. Hi hma anga kum iemani zat liem ta hnunga ei khawvel pal kha ei zamsan ta, tun chu social media rama leng ei ni tak leiin hi hi chungthua khawm hin, ei la hang hril ni sien la. Chun ei hun tawpna dingin iemani hril hmai dam i nei an ni chungthua maw. Harsatna thil tinreng an tuok le, Tate Phai khawsung mihai in chi-ai ve am, in beidawng ve am, in thlaphang ve am. Khanghai le, thil hril nuom mipui ta dinga incha nuom le, inthuruol taka CSO hran hran haiin hma ei lak pei thei dan ding hai, i ngaidan hai, i hriet ang ang mi hang hril pek i ta, i chu chu ei hun hmang tawpna ding ni el raw se aw. Ale, ale. Aw. Hieng ang thil hi, hnam dang han an tuok khawma, ei lo thlaphangpui hlak a ni a maw. Chu chu ngirhmun chu, ral an thawka chanchin ei hriet khawma, ei lungnatpui hlak ngei kha a ni a. Chu ei khawsung chara, thil a hang tlung chu. Naupang kum tling lo hai khawm ei lung an rim vawng a. Nu le pa khawtlang ṭhuoitu le, ei suoi a khawm ni sien la ṭhuoitu hai khawm ei lung an rim a, a sawl a. Ngaituona ei hang siem rawp khawma hmalak dan ding um chuong naw le ta. Hnam anga hang thaw a, hang bawr rawp ding khawma hun le hun khan ei mi ei sa an sawl zing bawk. Chuleiin ṭhuoi hnunga um sung po po kha chu lungril sawl a, a khawsung mipui ei na um ei ni ti kha chu ei hriet dan le ei condition indik tak a ni a. Amiruokchu hi thila hin kohranhai dam, mimalhai dam, Pathien kuoma ei lo ṭawngṭainahai kha Pathienin a mi ngaithlak pek. Suma dam indik thei a, insuk lungawi thei a, ei um a. Lampui Pathienin a mi siem pek a. Ṭhuoi hmangtuhai lungril khawm Pathienin sin a thaw a nih ti hin khawma ei ngai hin. Lawm um lem an ei hriet bawk a. Chuleiin chun lunginrimna le sawlna tienga ding chun kan lung an rimin kan lungrilhai a sawl an ti hi chu. A spot-a umtu, a hmuna umtuhai po po khawmin a hre chieng chu kan ni lei khan ka zuk hril ni sien la. Chun anni hi, hriet dana chun NSCN-K, NSCN Kaplang an inti nih. Ama ṭawngbau ngei a, a kidnap-tu tak, a mantu tak pa hin an pawl hming a hril tak hin. NSCN-K ka nih a ti thu a hril a. Chuleiin chun hieng lawm lawm hin unau, tribe hmun khat, tlangmi seng seng, sakhuona pakhat, kenkhaw seng seng. Hienga, mihriem inhmal hlak am a nih, inkei hlak am a nih, thil mawi a ni naw lei hin. Hma tienga ding chu, hnam ṭhuoitu le CSO dang dang ni sien la, organization dang dang ni sien la. Vawisun hin, Tate Phaia kan thil tuok hi, a tawpna ni thei sien la, chu lampui dang dan ding le ngaituo ni chu. Lungril mi siempui ta hai sien la ti hi chu. Ei nuom dan a ni bawk a nih ti hi khawtlang mipui khawm ka zuk hril sa ni sien la. Lei chun hnam dang han eini mi hienga an ni suk hlak a, an ni hmal hlak hin chu. Palestina le Israel dinhmuna mihriem inthleng intu thei khawp eini ve, in ko an le eini khawm. Hnam sipai ni. Chuleiin chun Hmar hnam hi ṭhang tlang ei tiu, lungruol ei tiu ti hi ka hril nuom sa ni bawk si a ti chu. A tawi zawng tak ka zuk hril ni naw se. Awle. Lawm a um, hun tepter kar taka hun i mi la hang pek a, chanchin a kimchang taka social media a mipui tam tak hmun hrang hranga umhai ta dingin thu chingkung le thu fe dan hai lo hre thei dinga hun remchang i mi pek leiin i chunga lawmthu kan hril tak zet a nih aw. Aw, lawm, lawm. Awle.